Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au tumu natai ke cherita ngagai kita pagi tu peninga. Awak ke bisi dinga ga ngetu tengah hari. Nya kebuah ngenatai kediri tumu ngambi ke bisi agi ga peluang ngenatai ke cherita bukai lagi. Nyadi ngambi kena mayuh masau masau peluang kitai penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 17. Tusun ke 16 cherita tu leka ka aku naka Ijau. Begulai enggau Tagung enggau Umpang. Ngelari kediri, bekau ke udah ngelaban orang ke ba rumah Junan ensepi utai tena alah. Tak enda bebeh-beh, Ijau ke ngerari kediri tadi belalai nya. Nyadi bala iya agi bepantap menyedin. Tang enda mukai-mukai. Taja pia ngasai kediri kediri ngelari lari ba rantau jalai iya bisi temu enggau Tagung enggau Umpang. Nyadi nyau tiga sida. Penatai sida ba rumah ulau rumah sia ga pemanjai rumah ulau laban nya kena jauh enggau rumah sida Junan nya nya rumah sida Masam kenu ko cherita. Iya ke ngelari kediri. Enda berani sida niki laban sida ngira bisi orang. Tang datai ba rumah Lajang. Aa nya utai ke ngasuh si Ijau tu balat enda tekenyit lebuh iya ke meda utai ba tengah raman rumah Lajang. Nyadi enti kitai ingat maya Jelian ke nyerang ngagai rumah Lajang suba, bala sida Junan depadah ke magang laban udah bisi mimpi depadah ke orang ke nulung Jelian utai ke ka nyadi lalu sida iya besaup dia. Ari nya kenu ko cherita Jelian mati dia laban bangkai Jelian ke amat besai belakang nya mesai pintu. Nyadi pala Jelian suba debai Junan, tubuh Jelian engkah ke ba tengah laman dia degaga ke sida iya enda detunu nya baka utai ke gaga ke tengkering deh lalu baka utai ke salai dia. Taja pan nya udah ngeriut agi nya besai rangkal nya depeda deh. Nya utai ke ngasuh Ijau tu tekenyit nyum teritik ai mata iya sigi nemu nya meh bangkai apai iya. Nyadi nadai chara bukai iya tang nyabak aja. Laban kebuah iya nyabak aja dia kenu ko iya endang sigi udah ngelala nadai orang bukai mesai nya mati amat mati meh apai aku tu pia ku iya. Iya enda enda ulih ngemai bangkai apai iya nya udah nemu nya endang sigi apai iya. Tang iya tekenyit pala apai iya nadai udah ditukar enggau. Betangkup ke orang benda meh nya dia nya ganti kepala dia nya kenu ko nyadi nama deh iya enda berani niki ngagai rumah nya lalu ngemai Tagung enggau Umpang ngesuh kediri pejalai ngerari rari tang asak amat ari nya laban dikira iya orang menua tu endang sigi amat pama magang-magang. Pia deh ko runding iya. Kebuah pia. Apai iya kumbai iya mati laban orang ke ba rumah Lajang nya laban bangkai iya dia. Din tadi udah pama kitai ngalah ka. Enda alah. Ditu nama agi peda kita apai aku pama enda nyarang kitai menua nya enda nemu iya. Ditu nuan mati. Pia deh ko Ijau. Ari nya kitai anang terunda-runda tang rari kediri. Nganti ngiga tipak aku menyadi aku ke nama Jabing ila sema nya temu. Nya baru kitai kitu ke baru ngiga nya. Ingat ke tu rumah tu endur iya. Pia deh ko. Ijau tadi nya nyadi nama deh. Sida tiga iya lalu ngerarika diri naka ulih. Leka kitai dulu sida tiga tu ke lari. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Junan iya ke derumah din ke belaban enggau bala jau iya ke agi tinggal din. Nyadi kenu ku cherita nyau tekerebak tawas ari bala munsuh udah nadai agi dipeda. Amat naka pemayuh meh bala ke debai debai sida ijau te tang mudah mati magang. Kenu ku sida enda nemu ni bagi ketuai kayau. Munsuh ke dia deh laban nadai ngasai ke utai ke bangat pedih enda enggau bepantap. Tang semina bala mayuh iya ke berebut ngelaban ijau suba aja terubah nya. Nya baru bisi ngasai tang ni ulih kelala malam ni bagi iya dia. Dikira udah mati laban orang bukai dia pia deh kenu ko. Nyadi nama deh tak digumpul aja meh pala iya ke udah lalu digumpul. Amat. Muntang enda sida tu sekali danjung ke orang pala ngemayuh nya. Nya. Enda lebu ga beripa dia, pia deh ko. Mujur amat ngalahka munsuh. Nyadi sida tu udah kelalu senang ati ke diau ba menua nya laban munsuh datai ngagai sida iya pan enda tan sida iya ngagai menua munsuh pan sida iya mujur ga ngalahka munsuh. Laban Nya meh ari Junan. Tiap-tiap kali munsuh ka ngachau, munsuh ka ngelaban sida iya, tau ke bisi utai ke pedih, utai ke berat. Akam, apai Junan nya endang semampai bisi belama madah ngagai Junan utai ke ka nyadi. Nya, apai iya empu, nya reti apai iya tu enda enda mati ngapa nya. Baka ke agi idup, semina ke enda ulih enggau bepantap nulung dia. Nyadi kenu ko. Keling sebayan iya ke nulung Junan nadai kala betemu enggau Junan nya dalam mimpi. Tang utai nya suba ke diberi Keling sebayan ngagai iya uhh ngasuh iya tegal kering suba. Tang utai nya dikenatai ke nengah apai iya. Baka nya belama tu. Nyadi bala sida Junan tu. Udah mujur, orang ke rumah ulau pulai ngagai rumah sida empu, nyu gaga amat sida tu. Pia mega, orang ke ba rumah Lajang pan bela mulai ke diri empu magang-magang. Nyadi kenu ko cherita, bala iya ke ari rumah Bundan, iya ke agi bisi ngelari ke diri suba. Iya ke mati, mayuh menya mati laban bala lebuh maya ke bepantap dia bisi ga sida iya mati. Tang siko sida iya suba mati dedengah ijau terubah betemu suba. Aa tentu nya dayu ke mimpi ijau iya ke mujur bulih siko nyadi ke bukai ngerari kediri. Tentu nya. Nyadi nama deh sida tu tadi laban udah begulai enggau bala sida Junan dia. Kenu ko Junan lalu bejako enggau sida iya laban kasih madah ngagai tuai rumah sida iya pia mega ngemai nerima bala Bundan iya ke ngerari kediri ke engka ke agi idup begulai enggau sida dia. Nyadi pemilih kita laban kami ketiga buah rumah ditu. Ka sama magang kereja berat tauka lempung betulung besaup nyadi dini kita ka penyamai kita enti ka ba rumah kami rumah kami ka ba rumah ulau rumah ulau ka ba rumah lajang ba rumah lajang. Pia deh ko masam jako ne tang Junan tadi udah ngemai sida ba sida dia laban emperan menua sida nya enda sigi agi panjai. Nyadi kenu ko cherita sida tu laban ngira rumah Junan meh rumah. Masam nya meh orang ke nyelamat sida iya. Sida ga datai ngelari kediri kiya tadi nya. Nyadi sida iya madah kediri ka enggau ba rumah sida masam dia. Nyadi lebuh maya sida iya ke begulai enggau orang ba rumah masam utai ke dicherita ke sida tu kenu ko ambih meh utai ke dicherita ke sida iya. Penusah berengkah ari sida ke dikayau orang ngelari kediri diau ba kampung berapa lama enda temu kini ketunga tuju maya ke ngerari kediri suba. Nyadi tu nyu benasib betemu kita. Enti ne pia nadai tinggal tunggul kami. Nadai temu deh selemut agi abis laban orang. Tu nyu begulai enggau kita kira beterima kasih kita udah nulung kami. Nyu baka ke ditunjuk ka antu ngelari ngagai utai ke betul. Pia deh ko bala orang ke ari tuai rumah Bundan nya suba nya. Sida ke udah nadai pendiau. Nyadi diatu kenu ko cherita Junan lalu ngemai sida serumah ngangau ke ulau orang rumah ulau enggau rumah Lajang nyaup ngaga rumah ke sida iya ke pindah ngagai rumah sida Masam kia besaup sida taja pen orang tu kenu ko cherita bisi berapa iko aja. Bela begaga ke rumah dia. Nyadi tembu rumah sida laban ke nampung sida masam dia. Nyu panjai sepanjai rumah masam. Orang ka begulai dia laban bisi orang ketegal kering ngetan ke sida. Nya utai ke digiga orang kelia. Ukai semina orang tu aja bansa bukai baka nya. Enti rumah nya bisi orang kering tegal panjai rumah nya. Baka rumah sida jelian tu suba. Sigi panjai. Tang kati ku enggau udah jelian nya mati sida ke. Agi ke sida tu suba maya sida jelian ngayau maya nya sida iya mupuk depupuk alah laba orang deh. Aa nya nya kebuah sida nyu mimit betul orang datai kiya lebuh maya iya bujang berani tauka raja berani sida ke nadai. Nya ku orang nasib orang deh nya nasib ukai te nyerinting dini nemu maya ke nadai bisi tang nasib orang ka menang kayau. Nyo nama deh leka kitai dulu bala sida. Iya ke ari rumah Bundan dulu kelia ke udah mindah ke nempu begulai enggau sida Junan dia. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida Ijau ke ari mulai kediri tubuh tiga aja. Kenu ku cherita sida tu ke mulai kediri tadi tak naka iya ngerumban laban kebuah bekenya sida iya enda entu ka muai peluang keran ka ngiga menyadi iya ke nama Jabing nya. Nya. Nyadi Jabing tu siku ari anak Jelian suba ga. Anak Jelian di nyadi tu diau ba rumah Nagi. Nyadi bini Jelian dia Jelemai kenu ko aaa nya nya bini Jelian ke ba rumah Nagi dia beranak ke Jabing. Jabing tu pun kering baka ijau nya. Nya nya ku tai ka gira ijau tu. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu datai di rumah, datai ba menua sida Jelian. Dia meh sida ngangau aja mansa rumah baru sida Jelian tu. Rumah baru, rumah lama sudah angus deh. Bekau sida ke udah udah sida ke alah ba maya sida Jelian ke ngayau sida angus rumah bai Jelian ngentak baru suba. Jelian ka bala skin bala sida Jelian mati nyadi iya ke tinggal dia nya aja meh agi bisi kenu ko. Nyadi nya mayuh meh mudah mati. Iya ke enggau ijau tu ngayau. Nyadi ke tinggal dia mimit aja nya. Aaa nya ke deka ngau sida iya. Utai ke enda dapat dia meh nya kini. Madah ke sida tu enda niki. Semina madah ke empu enda mujur bala meh nadai agi. Pia deh enda niki sida tu. Nyadi orang ke ba rumah nya tadi alu mupuk ke sikuk ninga sida iya madah diri enda mujur bala bukai nadai datai temu sida udah ambih. Tang dipeda sida orang ke bisi mansa sida dia ka tiga iku aja mulai kediri. Nyadi leka kitai sida rumah baru sida jelian ke udah iya ke agi tinggal dua tiga iku, dua tiga iku aja. Diatu kitai nyu ngenang ijau ke mulai kediri enggau sida tiga ngagai rumah sida empu. Nyadi umbas iya pejalai sida kia kenu ko umbas iya pejauh ari rumah ari rumah. Kayang nya tadi ngagai rumah sida Jelian tu rumah iya pejalai nya. Nyadi sida iya ke datai ba rumah sida empu din, sida enda ngangau lalu niki ke rumah. Nadai manjung semua. Nyadi kenu ko cherita, meda pengawa sida te enda manjung pulai ka tiga iko. Indai Ijau lalu nemu tang iya enda entu bangat tusah ati laban iya bisi meda anak iya agi bisi mulai kediri. Nyadi nama deh datai da rumah indai lalu nanya ke berita sida iya bah nama nya kita tiga aja deh pulai angat pia deh ku Santih. Ni bala bukai deh. Ih pia deh ku Ijau jampat iya nyaut. Nadai lah giga. Amat pama Iban enti baka nya tiga buah rumah ke dipansa kami. Endang sigi amat ukai entu sengapa enggau orang nya dia. Nyadi rumah ke dalah ke kami nya dek meda pemayuh bala kami kin suba. Dek pelaba ka engka kami tiga iko tu aja agi pulai. Pia dek ko Ijau nyadi ke bukai nya. Nadai nasib ngerarika diri mati magang meh nya. Empa penegal pengering orang menua nya. Enda bula utai ke tusi aki ini kelia. Uih ke padah ngagai kita. Tegal kering bala Iban tu. Tulung antu. Pia deh ko. Ijau bejaku enggau indai iya. Nyadi sida serumah dia kenu cherita rumah iya. Manyai rumah nya laban nya bisi ijau nya ngiring deh. Agi ga jelian suba dia kia ke nyadi ka enda orang betampung enggau sida nya. Kenu ko. Nyadi orang bukai dia nyau tusah ati magang. Bala nembiak iya ke agi mit. Pia mega bala bini sida iya, anak sida iya ke baru ka bujang-bujang bela ke sikuk magang nyabak. Laban meda tak nadai begulai enggau ijau tagung enggau umpang mulai kediri. Reti nya amat munyi ko ijau nya udah mati magang. Nyadi ambih utai ke tusi iya. Nyadi pia mega rumah ke. Depansa kami ke penudi kami ngerari kediri. Dia meh apai mati. Endang peda pala tubuh iya dia. Pala iya tak nadai tang deh tangkup ke orang benda nyadi kepala iya. Nyadi tubuh apai enda enda dibuai orang tak baka ke disalai beri orang tengkering ba tengah laman gaga ke orang endur manah nuduk ke iya. Nyadi aku nyuna ulih lama dia sinu sinu meh ku meda apai tang kati ku enggau enggai ku orang ke ba rumah nya nemu. Nyadi reti iya rumah nya pan bisi murah pama laban apai dia mati orang ngalah ke apai. Pia deh ko ijau nya tadi. Apu anak. Badu meh kita enti baka nya. Apai kita nya ukai nya mit kering tegal apai kita nya. Enda telaban ku orang dia. Nya tu orang ke delaban kita petegal kering ga munyi ku dek enda lah laban mayuh bala kita enda tesatup ke sida nya. Kira nadai peluang kitai tu ka bebalas ke pemati apai dek nya enti pia badu dek kiruh ke nya anggat. Pia ku Santih indai ijau. Nyadi lama ijau enda nyaut nya laban iya empai ka ngenusah ati indai balat agi. Indai iya tu empai nemu pengawa apai iya bisi bini bukai ba rumah bukai. Nyadi iya ke ba rumah sida jelian empu udah temu laban nya angka nya beduduk ari mimpi ijau suba. Nyadi kenu ko cherita nyau bisi menuju hari sida udah datai dia udah mulai kediri sida balat enda merampau. Kati ku enda merampau deh. Utai ga nadai nadai mujur sida ka ngalahka menua kitai Iban kiya suba. Kenu ko cherita. Udah nya nya baru ijau tu becherita utai ke nyadi amat amat. Nyu udah iya meda ati sida dia kira nyu nyamai agi. Nyadi indai pia deh ko Jelian bejako dia. Iya lalu ngemai tagung umpang indai iya duduk deruai. Nyadi ngangau ke semua sida serumah ke ruai kiya magang. Kenu ko. Huh? Nyadi datai sida deruai dia, dia mih ijau lalu bejako. Nyadi tabe bala semua nyadi bisi enda utai ka dipadah ngagai kita tu. Nyu munyi ke berumban aku tu bejako baka kena bebasa kita. Tang laban utai tu beguna amat ba pengidup kitai ke diatu. Ari nya aku tu enggai enda madah ke tu ngena berumban laban enggai nangguh utai tu, enggai ngantung utai tu kelalu lama. Pia deh ko Ijau. Nyadi kita nemu kami ke lebuh nguji ka ngalahka rumah Iban ngiga orang ke munuh apai ku nya ka bebalaska pemati iya. Nyadi menua udah temu. Rumah orang ke munuh apai aku udah temu, tang kami salah rumah serang, ka enda salah laban kami nitihka munsuh ke rari. Taja pia aku bisi bedengah maya nya. Sida rari ke rumah nya, tang datai kami dia pemayuh bala kami temu laban sida nya, ka kami tiga taja ulih pulai. Nyadi pemulai kami ari endur nya, nya baru tepeda ke bangkai apai mati ba rumah. Orang ke penudi endur kami dipansa kami ngelarika diri. Nyadi udah temu dini endur apai aku nya mati, rumah ni ke munuh iya. Nyadi utai ka dipadah aku ngagai kita ngambi kitai bela ninga tang bala kami sebuat akih. Tagung enggau Umpang tu udah nemu, aya Tagung enggau Umpang tu udah nemu utai ke ka sebut aku tu. Pia deka Ijau tadi. Nyadi kitai seagi agi tubuh murus beketo tauka kitai bisi tulung antu tulung jelu enda kitai ulih ngenataika diri tauka ngelaban bansa Iban kin. Enda ulih. Enti utai ke digiga aku tu enda temu. Laban tu ukai ari penemu aku, tu ari mimpi dipadahka ibu aku. Iya nya bini apai aku ke ba rumah menua ke dipaza kami nya ngaba. Nyadi iya bisi madahka aku bisi menyadi siku da. Nyadi iya ke ba rumah din iya ke endur kami ngetu terubah nya iya nya endang sigi apai ku nya tuai rumah dia. Iya bisi bini nama Ngaba. Nyadi bisi mega anak nama Padan nya udah mati laban munsuh ke nama Junan. Tang kami enda nemu ni bagi ke nama Junan. Utai ke dalah kami nya nemu nyeya nemu ukai tang apai ukai mati ba rumah nya. Nyadi enti aku tu enda tebaik ke tawing siku da timpang enda genap pia deh ku iya. Enda sagi agi enda tegiga ke tawing nya aku sigi enda telaban ke orang ke nama Junan. Laban ni empai chukup tang enti aku nyudah betawing enggau menyadi aku empu. Iya ke nama Jabing laban padan suba udah nadai. Enti nya bisi nya enggau aku pan ulih meh bisi meh peluang mujur pia deh ko ibu ngaba. Nyadi tu iya ngasuh aku ngiga Jabing nya menyadi aku. Pia deh ko Ijau ne tadi. Enti udah tetemu ku orang ke nama nya ila menyadi aku nya nyadi debai kitai kin nya baru bisi peluang ngelaban Junan nya. Pia deh ko Ijau bejako enggau sida dia. Nyadi berengkah hari dua tiga hari tu aku ngemai Tagung enggau Umpang tu bejalai begiga ke dini endur menua menyadi aku nya. Nyadi sagi agi nya empai temu kami tiga enda mulai kediri. Pia deh ko Ijau tu tadi laban Ka bebalas keran ka bebalas ke pemati apai enti iya nadai sigi enda ulih bebalas. Pia deka Ijau bejaku ngan sida serumah. Ninga baka nya indai iya senang ati. Enda indai iya tusah ati. Reti nya Jelian tu mega bisi bini ba menua bukai. Menua sida kiya meh nya. Tang kini ke tunga jauh. Ari nya kenu ko. Sida iya nadai nagang Ijau, Tagu enggau Umpang ka bejalai ngiga Jabing. Nyo nama deh nitih ke timpuh sida iya dia meh sida tiga lalu nurun. Enda temu kini ke tunga nya. Tak bejalai aja. Asal iya ukai ngagai menua kitai Iban ke sepiak kitu sigi digiga magang. Pia deh ko. Nyadi bejalai meh sida tiga iya. Kenu ko cherita. Tak neresa kampung meh nya. Datai ba sungai siti tak ngili sungai sida iya. Pama bisi temu ke rumah orang niki ke sida iya nanya nya. Nadai ga orang ke nama nya dia tak betul nya bala sida iya magang lah bansa sida iya. Kenu ko cherita bedarat baru sida bejalai ngi ngi nama tau ngiga. Anak-anak sungai. Iya metemu ke ulu sungai ngili sungai baru ke tang majak ngiga kili deh. Ngiga rumah orang. Nyo nyo lama meh sida iya ke bejalai baka nya nyo bisi menua tarang udah bejalai kenu ku cherita tang sida tu nya meh setiga tu ba kampung sigi nadai penusah orang tu pandai idup ba kampung. Endang udah teleba deh. Nyadi kenu ko maya nya bendar meh sida begiga tang meh orang ke tanya lalu empai nemu dini tunga orang ke nama nama Jabing nya. Uhh kenu ko. Nyau ke puas puas sida tu bejalai sida tu pan kadang kadang bisi betempuh enggau bala diri empu enti empai bekelala. Nyau betanya udah nya tang mayuh udah mati ke laban sida tiga. Sida tiga tu meh iya enti betemu enggau orang bukai nya baru nemu diri empu ukai ukai munsuh nyu kaban nyu minta ampun nyu nya baru madah diri ngiga orang ke nama Jabing. Kenu ko nyadi nyau kepuas meh nya. Sida ke bejalai ngiga orang ke nama Jabing kenu ko cherita. Dia meh bisi orang kala ninga rita nya. Enti iya ke didinga kami, pia deh ko orang dia tadi nyaut Ijau. Orang ke nama Jabing tu iya agi biak kurang lebih baka kita nya cherit berita iya datai ditu. Anembiak rebak baru. Kering orang nya tegal. Iya nya enti ngayau nadai kala lebu enda kala kusung pulai pia deko. Nyadi reti nya bisi munsuh sida iya ga tunga kiya tadi enda nemu dini ne Jabing tu selalu ngayau uhh. Nasib ga bala sida ijau bejalai tu empai datai ba endur munsuh ke selalu dikayau sida Jabing enti pia besatup sida iya kenu ko. Tang nya meh laban orang ke ba menua nya. Enda entu kala nyamai deh laban Jabing tu. Laban Jabing tu tegal pia. Nyadi ninga orang dia kala ninga rita Jabing baru bisi berasai senang ati jau. Deh pelaba ke angka enda jauh. Tu orang udah bisi nemu rita tauka nama nya pia deh ko. Deh pajak sida bejalai kenu ko. Nyadi nyu ke puas-puas majak ke pejalai sida iya. Kadang-kadang bisi sida tu betemu enggau munsuh iya ke. Kitai Iban ke bisi nempuan puak kediri laban enda segenap pelilih menua bisi enda endur kitai Iban tu berumah tauka ngaga endur suba deh. Ukai te semina kulu kili sungai nya. Tak nyuka setiap menua laban kitai tu datai kitai tu ari ari Kepuas laban endang sigi ari nyin deh ari Batang Ai penatai bala kitai nyau nyerarai. Macham menua kitai nya nya kebuah kitai tu nyu bepechah ngiga menua ke nyamai pindah kin kitu pindah ke kia nyu bisi anak teresak dia penuh dia nyu pindah ke bukai ngiga menua. Ari nya menua kitai nyu mayuh bansa kitai Iban tu. Aaa nyadi orang ke bekenya ke selalu dalah ke sida Jabing tu kenu ko laban orang ke berani tegal dia pama iya udah mayuh anak teresak sida dia lalu tinggal ke dia sida ketegal kering tadi ngiga menua baru laban menua nya kira udah nyamai nadai utai ngachau tinggal ke nya. Nyadi nya utai ke dalih sida Jabing kekadang iya ke ulih ngerari diri rari ga iya kena ulih rari alah meh laban sida Jabing tu. Aaa baka nya ko utai ke laban tang enda mih enda kala mih iya lah bisi ulih ngerari enda arai enda kala enda ulih rari kitai Iban dalih ke orang. Ambih meh bisi mati dia 4 5 iko mati ba rumah nya. Bisi enti enda alah laban sida ulih ngerari kediri enda kala sampai punas. Ari nya kitai semampai bisi belama kenu ko. Tang enti nyudah bisi tumbuh raja berani ba menua nya, nya sida ke balah baru. Aaa baka nya ko tu tadi. Nyadi Jabing tu nyudah semak agi orang udah bisi ninga rita. Nyadi pia mega nyu kepuas oh kala Jabing mansa menua kami tu suba maya ke ka nurun ngayau. Pia ga ko orang kedua empa pemayuh udah tanya. Nyadi kenu ko cherita nyu majak lantang ati ijau tu. Laban nyu bisi Jabing kala mansa ngetu ba sida iya maya ke ngayau. Reti nya enda jauh agi. Enu ko nya. Ari nya sida iya lalu majak ke pejalai ngiga Jabing tu. Mayuh meh utai ke betemu besatup enggau sida ijau ba rantau jalai enda dikenang kitai nya laban ngenang iya ka betemu enggau Jabing. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita dia mia nya tadi tak tepeda ke siti rumah orang tau umbas iya pemanyai kenu ko. Nyadi rumah orang nya da pelaba ke iya endang bisi bisi raja berani kitai enda tau enda bejimat angka tu rumah munsuh ga. Pia deko ijau bejako enggau Tagong enggau Umpang tadi. Enti tu rumah munsuh tembu kitai tiga rumah tu chukup panjai. Nyadi malam lagi kitai sama nengkilun tauka maya sida ke mandi ninga ke jaku sida iya. Pia deko. Ijau. Nyadi kenu ko dua iko nya nitih utai ku ijau aja. Nyadi nama deh maya orang ke mandi sida nya ke nengkilun ke orang ninga ke jaku enti tak sama munyi enggau sida iya reti nya ukai munsuh. Amat ga maya orang ke mandi tak chapuh nadai entu utai deh kenangi ke orang ke ba menua nya. Kebuah iya enda nangi. Kenu ko cherita, sida dia nadai nadai berani ga kitai Iban ngalahka endur nya suba. Aa nya kebuah rumah orang nya panjai. Nyo nama deh nyu lama kelama nya baru ijau ninga jako sida sama tebah iya. Uhh bayak meh nya pia deh ko ijau ukai tu munsuh dinga kita jako nya tak munyi jako kitai. Pia deh ko ijau. Nyadi kenu ko cherita sida nya tadi. Orang nya benung mandi. Lalu mansut kediri udah ke nemu nya jaku sama te sida tiga lalu ngangau. Ninga bisi orang ngangau orang ke mandi lalu malik nanya. Oh bisi dia tuai kita. Pia deh ko sida iya. Bisi bisi niki meh. Pia deh ko orang ke mandi ka. Orang ke mandi meda nya tak tiga iko aja. Enda menemu nya ke munsuh enggau ukai tang utai ke dikena enda sigi baka kena orang ngayau ke debai tang nadai terabai. Kenu ko nyadi sida iya lalu ngangau ke orang ke ba rumah nanya ke penyadi rumah enggau enda. Nyadi ninga bisi orang ngangau orang ke rumah nadai entu nangi enda laban rumah nya enda kala tiki munsuh lalu madah ke rumah jadi. Nyadi meda tak baka nya nyadi bejako dinga tak nya munyi sida iya orang lalu ngelalu gaga temuai meh nya bala meh nya. Pia deh ko orang ke ba rumah nya. Nyadi dia meh ijau lalu nanya sapa tuai rumah kita ditu. Pia deh ku ijau. Oh nyadi nagi tuai rumah kami ditu. Bisi dia nagi tuai rumah kita. Ka berandau enggau tuai rumah. Ka betemu iya kami tiga tu. Pia deh ku ijau. Bisi, bisi alegi madah ke iya tama duduk dulu. Pia deh ko orang nya tadi enda ka beruman ngagai ruai tuai rumah. Au nyin ruai tuai rumah tengah din. Pia deh ko orang nya ka. Nyadi orang nya lalu nganjung ngagai ruai tuai rumah lalu ngangau ke tuai rumah. Tuai rumah ke benung dibilik kangau ka. Tuai rumah pansut ke iya. Nyut kenyit meda pendiau pengering sida tiga nya. Kering ijau tu. Nyadi tuai rumah tekenyit sida udah datai dia. Nyadi jam kitai nyut tekenyit 32, 32. Pia deh ku iya 32 minit. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 17 leka ke aku ditu. Tusun ke 18 dinga kitai baru nganti bisi peluang uhh maya ke bukai. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang nyadi ba tusun ke 18. Mujur enda ijau ngemai jabing nyerang menua sida Junan kin. Nyadi ba tusun ke 19 kitai ninga au tusun ke 18 angka iya empai ulih nyerang kin. Nyadi ba tusun ke 19 kitai ninga tusun ke 18 iya agi berunding kini enda kitai nemu. Tang taja pia aku arap ke udah datai din. Nyadi nya aja ari aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.